Hızlı olun. Tekfur bizi bekliyor. Turgut, saldırın! Ecelinize gelin soysuz köpekler. Çabuk gebermeyeceksin soysuz. Vela hatunların yerini söyleyeceksin. Kılıçlarınızı iyice keskinleştirin. Anlat, ne dediler? Gün batmadan Kör Vadide bekliyor olacak. Zavallılar. Buluşmaya gelip akıllarınca bizi tuzağa düşürmeye çalışacaklar. Göstereceğim. Söyleyin bakalım. Kim kellesini alacak göreceğiz. Bunların eline bırakamayız. Devam edin. Alplar, işaret verdiğimde uzat. Senin de ellerini bağlı gibi yapacağım. Emrin olur Bamsal Paşam. Senin başının kopacağındır. İnşallah. Amin. Sayın misin? Dur. Turgut ve Bamsı'nın işini mutlaka bitireceğiz, anlaşıldı mı? Diğerleri ben işaret verene kadar ne olursa olsun pusuda kalacaklar. Yürü. Gebereceksin. Senin neden? Hadi yürü. Bamsa! Bamsa! Dur! Yiğitim! Ceylan gözlüm. Turgut nerede? Ya çocuk kaçırırsın, ya hatun kaçırırsın. Erkek gibi vuruşmayı bilmez misin Titan? Samsa'yı öldürdün, ne çabuk unuttun. Huysuz kahpeni! Edeceksin Turgut'u. Ares'i getir dedin ya, getirdik işte.
Hatunları veresin önce. Ramza. Ares'in yüzünü göster yoksa kadınları kılıçtan geçiririm. 1 2 Turgut nerede? Titan! Angelos. Turgut. Ben 3'e kadar sayacağım. Ya da Bilecik Tekfuru'nun oğlu Angelos'un kellesini alırsın. İki. Lanet olsun Titan. Bırak şu kadınları. Tamam. Çok şükür. Yusuf'u bırakıp kadınları alın. Sen önce hatunları bırak. Burası kan gölüne döner. Sonra görülecek. Bırak! Birazdan saldıracağız, Angelos hazır ol. Bunu şimdi yapamayız Titan. İmparator böyle bir zamanda bunun hesabını asla veremeyiz. Yine geleceğim. Geleceğin varsa